oldu Asya? Senden daha popüler olduğum gerçeğiyle yüzleştin mi yoksa? Ne okçulukta ne de sosyal medyada takipçi sayınla geçebilirsin beni. Sana meydan okuyorum Asya. Her iki takım da okçulukla ilgili birer video hazırlayacak. Bu videoyu sosyal medyaya yükleyecek. 24 saat içinde hangi video daha fazla beğeni alırsa meydan okumayı o kişi kazanmış olacak. Ne dersin? Cesaretin var mı? Aldırma. Kendisi bile 2 güne unutur. Hem onun dediğinin senin için ne önemi var ki? Karayel fena esti. Mavi ay tutulması. Hayaller Mete Gazoz. Hayatlar Gazoz Mete. Hashtag Asya tam bir beceriksiz. Üf, arkadaşlar yorumlar çok kötü. Cık, herkes yenilgimizi konuşuyor. Arkadaşlar biz ne yaptık? Sosyal medyaya fazla takılmamak lazım. Klavye delikanlısı bunlar. Öyle yüzüne konuşamazlar. Konuşamazlar tabii Kerem. Neden? Çünkü o gün sen orada yoktun. Şu boğazın kadar bizi de düşünsen bu hallerde olmayacaktık. Tamam sakin olun. Hepimizin bunda bir kabahati var. Kazandık diye rahatlamasaydık başımıza bunlar gelmezdi. Ne yapacağız? Ben ne yapacağımızı çok iyi biliyorum. Beni dinlediğiniz zaman sonucu gördünüz değil mi? Hepimiz çalıştık. Senin dinlemeyle ne ilgisi var? Kaptanınız benim. Ben olmasam kazanamazdınız. Tartışmayın artık. Zaferimizin bile keyfini süremiyoruz. Mavi Ay şu an bizi görse bu halimize gülerdi. Boş verelim sosyal medyayı. Tebrik edelim yeter. Bize yakışan da bu. Merhaba Karayel takımı. Öncelikle Mavi Ay olarak sizi başarınızdan dolayı tebrik ediyoruz. Ancak Merve'nin yüklediği son video biraz kişisel bir hal aldı. Ve evet Merve, meydan okumanı kabul ediyorum. İkimiz de okçuluk videolarımızı yükleyelim. Bakalım kim daha çok beğeni alacak. Asya ne yaptın sen? Onlara anladıkları dilde konuştum. Acaba okçulukla ilgili nasıl bir video yapmayı düşünüyorsun Asya? Canım her şeyi ben düşünemem ki. Ekip olarak sizin de bazı şeyleri düşünmeniz lazım. Ya sen nasıl? Ya bunu bize sormadan. Of harika. Elif'i bile bozdun. Tamam sakin olun. Olan oldu artık. Yapacak bir videomuz var. Bir videomuz eksikti. Şimdi iyice rezil olacağız. Cihan, ben bu turnuva olayını fazla mı abarttım sence ha? O yüzden mi kaybetti oğluşum? Kazanacağına da çok inanmıştım. Yani hiç ilgilenmediğim bir konuyla birden bu kadar ilgilenip insanları davet edince... Yani çocuğumuza ilgi göstereyim derken farkında olmadan biraz baskı yarattım bence. Ama bence tabii üzülme. Her hafta aynı ilgiyi göstersem çocuklar daha fazla motive olmaz mı? Ha? Evet, bundan sonra daha güçlü adımlar atmam lazım. Tatlım sen az önce kurduğum cümleleri dinlemedin mi? Kendi başına hareket etmesen. Çok haklısın. Bundan sonra tek başına hareket etmek yok. Takımları ve aileleri kaynaştırmak için yarın akşam evde yemek veriyorum. Hayatım. Baba neden tüm gün bunu yazıyorsun? Onu yazan ben değilim oğlum. O beni yazıyor. Nasıl yani? Ben senin yaşındayken bu hayatta en çok ne yaptığına dikkat et derdi usta. İnsan söylediğini geri alır.
Düşündüğü zaten onda kalır. Ama bir şeyi bir kere yaptın mı geri dönüşü olmaz. O yüzden yapmadan önce düşünüp, taşınıp emin olmak gerek. Hatta hayat gibidir. Çizgiyi çektin mi geri dönüşü olmaz. Kağıt yaşam gibidir. Özenli olmak, işlemeden önce sabretmek gerekir. Acele edersen aceleni, tereddüt edersen elinin titrediğini gösterir hat. Hatta da sabrı, emin olmayı, kararlı olmayı öğretir. Yani biz onu yazmayız, o bizim kim olduğumuzu yazar evlat. En güzel hattın hangisi baba? Benim bu hayatta en değerli çizgim sensin evlat. Ete oğlum. Hop dur bakalım. Babanı öpmeden mi gireceksin içeri? Affedersin baba. Gel bakayım buraya. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Karayel'le birbirimize meydan okuduk. Okçulukla ilgili videolar hazırlayacağız. Ama daha ne yapacağımızı bile bilmiyoruz. Bu sefer yenilmek istemiyorum. Oğlum sen bu kazanma işine fazla mı takıldın acaba? Ne konuşmuştuk? Kazanmak önemli değil. Çalışmanın kendisi zaten kazanç. Bak, bu okulda kopya çekenler, hile yapanlar, hep kazanmaya takılanlar. Onlardan mı olacaksın? O gün düşman sonunda toz koparanı köşeye sıkıştırmayı başarmıştı. Yayını kaybeden toz koparan kaderine boyun eğmek üzereydi. Ancak birden gizemli biri yardıma koştu. Düşmanı alt ederek onu tam zamanında kurtardı. Toz koparanın ustasıydı bu. Evlat, iyi misin? Baba? Baba, videomuzda oynar mısın? Kim, ben mi? Evet. Videomuzda yer alıp yay çekersen tüm okul bizi beğenir. Müdür yay çekerse fenomen olur. Oğlum, sen biraz annene mi çektin? Söylediklerimi hiç dinlemiyorsun. Ben... Deminden beri sana kazanmaya takılma diyorum. Sen bana ne diyorsun? Bak, baban olarak sana balık tutamam. Ama balık tutmayı öğretebilirim. Bence bu işi takım arkadaşlarınla yardımlaşarak, birlik olarak yapmalısınız. Hepinizin farklı özellikleri var. Bundan faydalanmalısınız. Tamam mı oğlum? Sinan, ne bu halin? Ne diye sırıtıyorsun? Mavi'ye yendik ya baba. Olması gereken oldu diye hemen sevinecek miyiz? Her başarından sonra böyle keyif yaparsan, büyük adam olduğunda ne yapacaksın? Haklısın baba. Mavi Aile maçın ardından yeni bir iddiaya girdik. Okçulukla ilgili bir video çekmem lazım. Bunun için almak istediğim şeyler var. Tamam,
Git Berke ile konuş. Ne gerekiyorsa hallet. Tamam baba. Gerçek 4 harf. Hakiki. 4 harf dedim Sezgin. Hakiki. Ha olmaz. Merhaba Sezgin hocam. Sizi burada bulmam ne iyi oldu. Merhaba Sedef Hanım. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim. Azmi Bey'le sizi yemeğe davet edecektim. Bizim çocuklarla ilgili konuşmak için. Okçuluk mevzusuyla ilgili. Çok güzel düşünmüşsünüz Sedef Hanım. Seve seve geliriz. Ya ben meşgul bir insan olduğum için belki gelemeyebilirim. Yani malum işlerim çıkabilir. Ay, ayarlayamaz mısınız? Yani öğretmenlerimiz de bizimle olsun istiyorum. Nurgül Hoca'yı da çağıracaktım. Nurgül Hanım diyorsunuz. O zaman siz zahmet etmeyin. Ben gider kendisine haber veririm. Hatta şimdi düşündüm de biz yemeğe beraber bile gelebiliriz. Evet, öyle yapalım. Hatta ben işlerimi bile ayarlarım ya. İyi, harika. O zaman yarın akşam görüşmek üzere. Görüşürüz. İyi günler. İyi günler. Görüşürüz. İyi o zaman. Ben gideyim de şu işlerimi halledeyim bari. Ya ufak hatta civcivler yesin. Neymiş işlerini halledecekmiş. Koşa koşa Nurgül Hoca'ya gidiyorum demiyor da. Ya ben okçuluk için kabul ettim yemeği ya. Yoksa Nurgül Hoca ister gelsin ister gelmesin. Teklif falan ısrar yok yani. Hadi kal sağlıcakla. Hoşça kal. Sezgin, dikkat et de civcivlere basma. Buralar hep civciv kaynıyor. Mete, selam, ne yapıyorsun? Haritaya bakıyorum. Bir şey bulabildin mi bari? Hayır. Acaba ne haritası? Hazine falan olabilir mi? Ya altın dolu bir sandıksa? Arkadaşlar, böyle bir şeye rastlama ihtimalimiz milyonda bir. Öyle bir şeyse yetkililere haber vermemiz gerekir. Ucunda hazine varsa çıkartırken bizi kaydederim. Düşünsenize, herkes ismimizi öğreniyor. Haritayı birleştirdiğimizde üzerindeki yazılar bütünleşiyor. Okunabilir haldeler. Yazıları yarın akşam Nurgül Hoca'ya okutabiliriz. Bize yemeğe gelecek. Evet, az önce annem bizi de çağırmış. Ben de annemle geleceğim. Yemekleri asla kaçırmam. Ben de babamla geliyorum. Biz de Asya ile geleceğiz. Bizimkilerin işi varmış. Gelemeyecekler. Hepimizin gelebilmesi çok iyi oldu. Bu arada nasıl bir video yapacağımızı düşündünüz mü? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Keşke bizi bu işe sokmamak aklına gelseydi önce Asya. Olan oldu. Artık yapabileceğimiz bir şey yok. O videoyu yapmalıyız. Bu şekilde yapamayacağız bence. Yarın Salih Hoca'nın dersinden önce Aşiyan'da buluşalım, tamam mı? Peki öyle yapalım. Görüşürüz. Görüşürüz. Video için her şey tamam. Tüm hazırlıkları yaptım. Görünce bayılacaksın. Ne hazırladın? Söylesene. Biraz sabretmen lazım. Siz burada bekleyin, ben Nevzat Bey'e haber verip geleyim. Tamam. Sinan, oğlum nasılsın? Ben sizin oğlunuz değilim. Yok, ben lafın gelişi. Ha, senin yaşında oğlum var ya Mete. Anneyim. Buyurun, sizi dinliyorum. Merhabalar. Ben okçu çocuklarımıza destek amaçlı yarın akşam evimde bir yemek veriyorum. Sizi de davet etmek istedim. Hem tanışma hem de yardımlaşma amacıyla. Sizce yardıma ihtiyacımız var gibi mi görünüyor? Yok, estağfurullah, ben o anlamda demedim. Size afiyet olsun. İyi günler. Nurgül Hanım! Ya Sezgin hocam, korkuttunuz ya. Özür dilerim. Hayırlı bir iş için çıktım karşınıza. Hayır. Yok, öyle hayırlı bir iş için değil. Bu Mete'nin annesi Sedef Hanım var ya, yarın bizi yemeğe çağırıp da onu söyleyecektim. Bizi yemeğe mi çağırdı? Evet. İkimizi mi? Ya hayır. Ya diğer öğrencilerle birlikte. Hatta onların velileriyle. Bu okçuluk takımını kaynaştırma yemeği gibi bir şey işte ya. Benim okçulukla ne alakam var? Gelmesem daha iyi.
ot gibi kirpikleriniz var maşallah. Efendim? Ot gibi diyorum yani. Efendim? Yani ot gibi okula git gel. Hiç sosyalleşemiyoruz. Hem koskoca müdür çağırmış, şimdi yemeğe gitmesek ayıp olur. Ne yapayım, geleyim bari. İyi günler. İyi günler, iyi günler. Hoşça kalın. Ne giyeceğim ben ya? Oo, Sinan parkuru yaptırmış. Dediğin kadar vermiş. Şahane olmuş. Henüz daha bitmedi gençler. Bir iki şey daha var. Onlar da hallolduğunda kusursuz olacak. Evet Karayel, bugünkü dersimiz için herkes yerlerine geçsin. Ayla hocam, çalışmadan önce bize yardım edebilir misiniz? Tabii, konu nedir? Okçulukla ilgili bir video çekeceğiz. Bizim için birkaç tane özel atış atabilir misiniz? Şöyle artistik olanlardan. Yaparım tabii ama bunu niye istiyorsunuz onu anlamadım. Ben Asya'ya meydan okudum. Videomuzun onların videosundan daha fazla beğeni alması lazım. Ayla hocam, siz bu videoda olursanız rekor bile kırarız. Ne diyorsunuz? Kameranızı hazırlayın. Biraz ortalığı yakalım. Ya saatlerdir konuşuyoruz. Karar verelim artık. Nasıl bir video yapıyoruz? Ben yaptığımız atışları kaydedeceğim. Ben de çektiğimiz görüntüleri efekt yaparım. Slow motion'a da aldık mı görüntüler harika olur. Videonun müzikleri de bende. Ben de kostümlerle ilgileneceğim. Ama elimde çok bir şey yok, haberiniz olsun. Ben de babamdan yer çekmesini istemiştim. Kabul ettirebilseydik çok iyi olurdu. Evet. Salih Hoca var. Neden ondan yardım istemiyoruz ki? Çok iyi fikir. Salih Hoca yay çekerse bu iş tamamdır. İşte dünya okçuluk şampiyonu Ayla hocamız. Bir video çekmemiz lazım hocam. Sizi ok atarken çekmek istiyoruz. Evet, ne dersiniz? Başlayalım mı? Bunun ismini bilen var mı? Bilmiyoruz hocam. Nedir? Buna hüsnü hat denir. Yani güzel yazı. Okçulukla hat birbirine çok benzer. Hatta çoğu okçu aynı zamanda hattattır. İkisinde de çırak olan kişi usta olanın dediklerini sabırla yapmalıdır. Bazı hatlar aşırı gösterişli, bazıları sadedir. Önemli olan gösteriş yapmakta değil, zor olanı güzel ve sade kılmaktadır. Hayatta da böyle. Gösterişten uzak, sadelikten yana olmalısınız. Çekmeyecek miyiz yani? Bu kadar eğlence yeter. Derse geçelim. Bekleyin beni. Eğlendik mi? Ben neden hiç eğlenmiyorum?
Video ne olacak? Kerem. Sedef Hanım. Ay kızım sen miydin? Ödüm koptu. Anne hayırdır akşama misafir falan mı geliyor? Evet, tüm küçük okçuları ve bütün okulu yemeğe davet ettim. Bana yardımcı olman lazım. Sana şuraları toplayıversene zahmet. Gene mi Mete için ya? Ben test çözmeyip o beyefendi için mutfağa gireceğim. Benim için bu kadar uğraşmazsın anne ya. Kapı çalıyor. Açıversene sana zahmet. Ellerim hamurlu. Kime diyorum ki ben? Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhaba. Ay hoş geldiniz. Hoş bulduk komşu. Kolay gelsin. Onca misafirle yalnız baş edilmez. Biz de bir şeyler getirdik. Ay kaldı mı böyle komşuluk? Ne güzel sofrada herkesin tuzu olacak. Elinize sağlık. Ay kızım alsana. Hadi buyurun buyurun. Buyurun. Asya bırak telefonu, yakalanacağız. Bunun ismi Elif. Elif. Aa, bu ben miyim? İşte ismin buradan geliyor. Ok gibi. Öyle. Elinizle değil, bileğinizle çizeceksiniz. Size zamanla bütün harfleri öğreteceğim. Bu kamış kalemler sizin. Hediye mi? Öyle diyorsan öyle olsun. Yaşasın. Al bakalım. Bu da senin. Al bakalım. Yarın çizdiklerinize bakacağım. Şimdilik sadece Elif çalışacaksınız. Anlaştık. Salih Hoca görseydi bir daha ders almazdı bize. Ne yapayım Mete? Video için malzeme toplamamız gerekiyor. Kariyer mi kazansın istiyorsun? Hayır. Ama ne oluyor ya? Ne? Karnı mı guruldadı? Hayır. Karayel'in videosu bu. Bakın. Wow. Hile yapmışlar. Evet. Videoyu erken yüklemişler. Ne oldu Mavi? Moral misiniz? Moral olmuşsunuz. Evet Asya'cığım.
Videonun ardından duygularını alalım. Yok dedi. Hile yaptınız Sinan. Daha çok beğeni alabilmek için videoyu erken yüklediniz. Hile mile yok. Videonun yükleneceği saat belli miydi? Değildi. O zaman? Boş ver Sinan. Karışma şunlara. Biz gidip videomuz kaç beğeni almış ona bakalım. Haklısın Merveciğim. Galibiyetimiz hakkında mesaj atmıştım. Favori bekliyorum. Bunlarla mı uğraşacağız? Bir bu eksikti. Hep hile yapıyorlar. Merhaba müdür bey. Merhaba Nurgül Hocam. Burası ne güzel olmuş böyle. Ellerinize sağlık. Sağ olun, var olun. Tabii Sezgin Hoca ile Azmi Bey de çok yardımcı oldular, sağ olsunlar. Buyurun geçin istiyorsanız. Merhaba. Merhaba. Ne yapıyorsun tertip? Ya bir anda şey olunca öyle şey oldu işte. Şey ne Sezgin? Ya tek başına bir şey değildi. Buz falan mı getirsek? Yeri gelince çok şey. Ney? Şey işte. Şey de Sus Sezgin sus. Ayağım yetmedi. Kafamı da bitirdin. gel gel otur şöyle gel gel. Gel gel. İyi misiniz? Gel. Otur otur. Buz falan mı getirsek? Bir şey yok ya. Bu yay artık senindir. Gerçekten mi? Hak ettin. Çok teşekkürler baba. Buyurun buyurun. Vallahi ellerinize sağlık Sedef Hanım. Pek güzel düşünmüşsünüz. Teşekkür ederim. Bizi kırmayıp davetimize icabet ettiğiniz için çok mutlu ettiniz. İnşallah güzel şeylerin başlangıcı olur ve çocuklarımız için güzel şeyler yaparız. Aman efendim daha çocuklarımızın şampiyonluğunu kutlayacağız. İnşallah. İnşallah, inşallah. Şampiyon olmasalar da yolda öğrendikleri bize yeter, değil mi? Tabii. Bakın çocuklarımızı okçuluk sayesinde hem fiziksel hem de davranışsal olarak eğitmiş oluyoruz, değil mi? Vallahi Murat okçuluğa başlamadan önce evde hep bilgisayar başındaydı. Ama şimdi sizin sayenizde dışarıda arkadaşlarıyla birlikte. Çok şükür. Ben de Kerem'e kızıyorum açıkçası. Sürekli evde yiyip içip ense yapıyor diye. Şimdi ne yapıyor? Hala aynı şeyi yapıyor hoca. Değişen bir şey yok yani. Merak etmeyin Azmi Bey, Kerem iyi bir çocuk. Zamanla o da toparlar. Çocuklarımız için çok güzel şeyler yaptık. Formalar yaptırdık, turnuvaya ilgiyi yükselttik.
Ama yetmez. Organizasyonumuzu büyütmek için desteğinize ihtiyacım var. Biz burada yazı yazarken Karayel'in videosu şimdi beğeni rekoru kırıyor. Hesaplamalarıma göre bu hızla giderlerse yarına kalmaz binlerce beğeniyi bulurlar. Sedef teyze ellerine sağlık Mete. Yemek çok güzel olmuş. Daha hiçbir şey bitmedi arkadaşlar. Bu kadar çabuk pes edemeyiz. Umudumuzu kaybetmeyelim. Bu sefer haklılar Mete. Yeni ilgiyi kabullenmeliyiz. Hayır Elif, edemeyiz. Hiçbir şey yapmadan yenilik kabul mü edilir? Öyle ya da böyle o videoyu yapıp onlarla yarışmalıyız. Nasıl yapacağız peki? Benim aklımda bir şeyler var ama bunun için bize kostümler ve hedef tahtaları lazım. İyi de kostümler de hedef tahtaları da okulda. Nasıl alacağız? Başladığımız yerdeyiz desene. Gizlice okula gidip alsak? Hayır, öyle bir şey yaparsak babam benim canımı okur. Ya bir yolu olmalı. Arkadaşlar Nurgül Hoca aşağıda. Onu haritayı sormayacak mıydık? Aa evet, hadi aşağı inelim. Ayrıca eğer yeterince şirin olursak babamı bile ikna edebiliriz. Hadi Mavi Ay takımı en şirin ifadelerinizi takının. Çünkü hafta sonu okula gitmek için onlara ihtiyacımız olacak. Kerem, sen yeterince şirinsin zaten. Doğal halinle kal yeter. Tabii buraya ilk geldiğimizde biraz yadırgadım çünkü uzun yıllar büyük şehirde yaşayınca. Baba, hocam, biz size bir şey soracaktık. Neymiş çocuklar? Sorun tabii. O haritayı hatırladınız mı? Size okula göstermiştik. Aa, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Canım. Hoş geldiniz efendim. Hürmetler. Geçin buyurun oturun lütfen. Meteciğim bir arkadaşın daha geldi. Babaannemin zoruyla geldim. Sakın bundan bir anlam çıkarmayın. Meteciğim arkadaşını da al yukarı çıkın. Güzelce oynayın tamam mı oğlum? Tamam. Mete bir şey soracaktınız. Ne oldu? Hocam şimdi misafirler falan geldi. Sonra soralım. Tamam. Hadi. Buyurun efendim istirahat buyurun. Hı hı, buyurun. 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 Evet. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Afiyet olsun. Sağ ol, sağ ol. Arda Mete'lerdeki yemeğe gitmiş. Ne işi var onun orada? Arda'nın bir suçu yok. Babaannesi yanında sürüklemiş. Ne olursa olsun gitmemeli. O bir karayel. Bence bu iyi bir şey. Hem Arda şu an orada neler olup bittiğini bize anlatabilecek tek kişi. Belki sayesinde Mavi Ay'ın planlarını da öğrenebileceğiz. O şey ne? Hüsnat. Osmanlıca güzel yaz demek. Video için mi yapıyorsunuz? Hayır, onun için yarın... Her şey video için değil herhalde. Belli, hala yüklemediniz. Biz sizin gibi hile ve hurdayla video çekmediğimiz için daha henüz bitiremedik. Ne hilesi ya? Videoyu erkenden bitirince biz de yükledik işte. Siz de daha çalışkan olsaydınız. Hocanızı da oynatmışsınız ama. Ormanda yaşayan yabani hoca yapacağınıza paranızı hoca tutsaydınız. Para var, imkan var. Her şey para değil ama. Tabii değil. Bak, biz başarılıyız. Siz değilsiniz mesela. Onu yarın videoyu yükleyince görürüz. Pasta isteyen? Pasta! Nefes al çocuğum.
Çevrem sersemlerle dolu. Hiçbir işi beceremiyorsun Berke. İsmini duyduğumda seni işe almamalıydım zaten. Bu tipe Berke. Rahmetli anacığım daha akbak bir şeyler hayal etmiş. O aralar yurt dışına yerleşecekmişiz Nevzat Bey. Babam hiç sevmezdi Berkezmi. Bana hep Mahmut derdi. Bitti mi? Bitti. Saçmalamayı kes de söyle be adam. Ne buldun? Nevzat Bey, adam huşudan ölecek. Akşama kadar takip ettim. Ok atıyor, hat yapıyor. Huzur içerisinde bir yaşam. Sanırsınız belgesel. Ailenin onun peşinde olmasının bir sebebi olmalı. Belki de derbeder tipleri seviyordur. Saçmalama. O adam bir şey saklıyorsa bunu mutlaka aileden önce öğrenmeliyiz. O yayı mutlaka onlardan önce ele geçirmeliyim. Çabuk oraya git. Gözünü de ondan ayırma. Nevzat Bey, kurbanınız olayım. Gündüz gideyim bari. Gece çok korkunç oluyor. Işık da açamıyorum. Aklımı kaybediyorum. Acayip bir yer orası. Berke. Efendim Nevzat Bey. Çık dışarı. Bir şey bulmadan da gelme. Emredersiniz Nevzat Bey. Son turnuva da bizde katılınca olay iyice büyüdü. Herkes el birliğiyle yardım etti. Çocuklar önümüzdeki turnuvalar için çok heyecanlılar. Eşim haklı. Sizlerin de desteğiyle umarım okulumuzu en iyi şekilde temsil ederler. Vallahi Cihan Bey, okçuluk müsabakalarına böyle hazırlanmaya devam edersek kasabamız için çok iyi bir etkinlik olur. Kasabadaki etkinlikler böyle şenlikli olursa diğer çocuklar da okçuluğa özenir. Çocuklarımızı spora özendirmiş oluruz. Genelde hep böyle konuşuyoruz ama kimse elini taşın altına koymak istemiyor. Ben yaparım. Ben yaparım Nurgül Hanım. Yani gerekirse bütün gövdemi taşın altına koyarım. Sayın müdürüm, bana görev verin. Evet, bana görev verin. Tamam, sakin. Öncelikle ekipman sayımı yapmak lazım. Çocuklarımızın eksiğini, gediğini görürüz böylelikle. Tamam. Nereye Sezgin Hoca? Ekipmanları saymaya. Bu saatte mi? Nurgül Hoca çok haklı. Burada konuşarak vakit kaybediyoruz. Harekete geçmemiz lazım. Biz Azmi ile birlikte gider, şimdi hepsini sayar geliriz. Evet. Beni ne karıştırıyorsun kardeşim? Azmi, Nurgül Hoca diyorum, çok haklı diyorum. Yani konuşacak vakit yok, icraata geçmemiz lazım diyorum. Ha? Yani aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Değil mi efendim? Aynesi iştir kişinin. Ha, o da olur, o da olur. hadi. Ben sana ne diyeceğimi biliyorum da. Neyse. Sedef Hanım, benim şuralarda bir çocuk olacaktı. Onu alsam ben. Geç oldu da. Kerem pasta yerken böyle uyuyakaldı. Bu gece burada kalsa olur mu? Hay Allah. Yedikleri ağır geldi herhalde. Evde hiç böyle yapmazdı halbuki. Madem ısrar ediyorsunuz. Gidelim Sezgin. Gidelim. İyi akşamlar efendim. İyi akşamlar. Hoşça kalın, hoşça kalın. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Ne oluyor be? Delirdin mi sen be adam? Ha? Bu saatte okulda ne işimiz var bizim? Sırf Nurgül Hoca'ya yaranacağım diye gene çukurlara düşüreceksin bizi. Aman. Bak Sezgin, gitmeyelim şu okula. Niye? Burasıyla ilgili hayalet hikayeleri anlatılır hem bilir misin? Ya olur mu böyle şey ya? Orasını bilmem. Ne olur ne olmaz. Ben felamı nasımı okurum içimde. O yok bende. Rabbena da olur. O da yok. Deyatü. O hiç yok ya. O zaman ruhunu El Fatiha Sezgin. Daha ne diyeyim ben sana? Öyle mi diyorsun ya? Öyle öyle.
Gel Azmi gel. Allah! Yine uyduk sana Sezgin. Ben veli toplantısına bile en son geliyorum. Yürü Azmi yürü ya. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sezgin, çocukları okçuluk konusunda kendinden yola çıkarak motive edebilirsin. Çünkü senin beden eğitimi öğretmeni olduğun bir dünyada hiçbir şey imkansız değil. Ya Azmi ne çok konuştun ya. Hepsini birbirine karıştırdım senin yüzünden. Ne yaptın Azmi? Anahtarı ver tertip. Anahtar kapıda kaldı işte. Nasıl ya? Kilitli mi kaldık şimdi? Ya. Arkadaş ben biliyordum başımıza bir iş geleceğini ya. Ne ya? Onun sorumlusu da mı benim yani? Tabii sensin. Başka kim olacak? Nasıl çıkacağız şimdi? Aman ya. Açılmıyor işte. Aha açıldı. Bravo. Ne oluyor ya? Bu ne be? Ne oldu Azmi ya? Niye kıvranıyorsun? Niye kıvranacağım? Tuvaletim geldi. Ya merak etme birazdan gelirler ya. Pazar günü. Kim gelecek acaba? Ne işin var burada? Seni görmeye geldim. Seslendim ama cevap gelmedi. Kapıyı açık görünce de bir girip bakayım dedim. Allah korusun başına bir şey gelmiş olabilir diye. Yalnızsın sonuçta. Niye geldin? Dedim ya seni görmeye. Geçen gün konuştuklarımız aklıma takıldı. Yarışmak değil yaşatmakla ilgili. Madem beraber yay çekemiyoruz, belki bana bildiklerini anlatırsın dedim. Ayla.
Ne işin var senin burada? Beni mi takip ediyorsun sen? Seni takip etsem inan bana ruhum bile duymazdı. Usta ile konuştum. Senin işi ağırdan aldığını söyledim. O da hızlanmamız için görevi bana verdi. Bana karışma. Ben bu işi bildiğim gibi halledeceğim. Yayı ele geçirenin toz kopanının sırrına ereceğini biliyorsun değil mi? Evet. İşte bu yüzden de sana güvenmiyorum. Ne yaptınız dün gece? Anlatsana. Ne hazırlamışlar? Vallahi Mete'nin annesi çok iyi aşçıymış. Neler hazırlamışlar bir görseniz. Bence o kadın eli çok lezzetli. Bize ne Mete'nin annesinin yemeklerine, elinin lezzetine. Mavi Ay ne konuştu? Nasıl video hazırlıyorlar? Sen onu söyle. O kısma tam giriyorduk. Pasta geldi. Neden şaşırmıyorum acaba? Bekle yavaş. Tamam ya. Ya bir şey diyeceğim. Okçuluk videosu çekeceğiz. Daha yaylarımız yok. Eğer diğer malzemeleri okuldan alabilseydik muhteşem olurdu. Ama babam izin vermiyor Asya. Tut. Tuttum. Bekle. Bırak bana. Al. Karayel. Ne yapıyorsunuz gençler? Video var mı video? Siz yine burada ne arıyorsunuz? Burası bizim mekanımız. Sizin döküntü mekanınıza kalmadık biz. Biz sizi merak ettik. Bizi merak etmişmiş. Moralimizi bozmaya geldiniz buraya. Evet, çok doğru. Sinan, bu kız çok akıllı. Bizim takıma mı alsak? Kamera falan da kurmuşlar. İnançlılar da hala. Akşam görürsünüz videoyu. Hala görürsünüz diyor ya. İyi, biz gidelim de rahat rahat video çekersiniz. Manzara videoları da iyi beğeni alıyor. Duramıyorsun değil mi? Biri sana meydan okudu mu duramıyorsun Asya. Arkadaş, adamlar 2 satır dalgaya geçmek için üşenmeyip ta koca ormanı geçtiler. Biz bir video yapamadık ya. O videoyu yapacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Okula gideceğiz. Cihan, kimi arıyorsun sabahtan beri? Sezgin Hoca'ya ulaşamıyorum. Dün gece apar topar gittiler ya Azmi ile envanter sayımı yapmaya. Siz cevap vermiyor işte. Ne yapacağımızı bilmek için o sayının belli olması lazım. Merak ediyorum. Bir gidip baksam mı acaba? Ay pazar iş çıkarma kendine. Ah hadi. Eline sağlık. Afiyet olsun. Ya bari bir su olsaydı ya. Sus! Sen su dedikçe ben burada mahvoldum. Patlayacağım burada. Uf. Oo, ne yapayım? Çok susadım. Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim. Çok dikkatli olmamız lazım. Bizi görürse babam çok kızar. Neyse ki burada parkurlar var. Kerem, biz parkur düzenleyelim. Sen de kostümleri ve yayları al gel. Yaylar bende. Sen de duydun mu Azmi? Evet, duyuyorum. Bu şey olabilir mi? Ne? O ne? Hep
Tebrikler ve selamet. Adam korkudan duvarı söktü. Oldu mu? Kerem, ekipmanlar nerede? Sezgin Hoca ile babam burada. Ne? Onları gördün mü? Depodalar. Seslerini duydum. Babamın sesini nerede duysam tanırım. Peki şimdi neredeler? İçerideler. Anahtar kapının üzerindeydi. Galiba tüm gece orada kalmışlar. Onları çıkartmalıyız. Onları çıkarırsak video yapamayız ki. Video yapacağız diye insanları orada bırakamayız. Hadi. Hadi. Hayalet! Baba dayan geldik. Hayalet Azmi, hayalet. Okçuluk bu kadar da önemli bir spor Tuvalet işte. nerede? Tuvalet nerede? Tuvalet nerede? Biz de Azmi amcanızla birlikte sayım yapıyorduk. Ha, sizin ne işiniz var burada bu saatte? Hocam bizim bir video hazırlamamız gerek. Onun için yaylara ihtiyacımız oldu. Ben siz atış yapmanın yasak olduğunu bildiğiniz halde öyle mi? Üstelik pazar günü ve okul kapalıyken. Ha? Evet. Hocam özür dileriz. Hata yaptık. Ama videoyu hazırlamamız gerek. Hatanızı bilmeniz güzel. Ama kuralları bildiğiniz halde bunu yapmanızı hiç beğenmedim. Siz de buradayken öyle yapsak atışları. Hem başımızda durursunuz. Evladım, onun için daha önceden izin alacaktın. Öyle değil mi? Özür dileriz. Hocam ne olur. Lütfen. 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 Hata yaptık. Tamam, tamam. Evladım, bana öyle bakma. Mete, yap bakalım atışını. Hazır. Çek. Bırak. Aferin. Kerem, geç bakalım. Uğurlu okumu bulmam lazım. Buldun mu uğurlu okunu? Hazır. Çek. Bırak. Gerçekten de uğurluymuş. Hadi geç bakalım Burak. Hazır. Çek. Bırak. Oo, çok iyi, çok iyi. Böyle devam. Geç bakalım. Hazır. Çek. Bırak. Tebrikler, çok güzel. Elimizde dişe dokunur hiçbir şey yok. Karayel'in videosunda çok artistik atışlar var. Keşke Salih Hoca'yı ikna edebilseydik. Elimizden geleni yaptık arkadaşlar. Üzülmeyin. Dersten sonra yükleriz videoya. Beğenilmese bile yaptık deriz. Hadi. Aferin Elif. Şimdi ismini hak etmişsin. En güzeli Elif'inki oldu hocam. Seninki de güzel. Aslında hepinizinki güzel.
Hüsnü hatta okçuluk gibi bilek işidir, sabır işidir. Daha çok çalışmanız lazım. Bugünlük bu kadar. Hadi evlere. Mete, sen kal. Görüşürüz. Görüşürüz. Sen benim en iyi öğrencimsin. Bu benim oğlumun yayıydı. Ona iyi bak. Öğrendiklerini unutma. Ona layık olmaya çalış. Rabbim mahcup etmesin. Sana güveniyorum. Sağ olun hocam. Al bakalım oku. Tek parmak. Mete. Ya hak. Ya hak. Aferin. Aferin sana. Aa, Türkiye değil mi o? Salih Hoca bir hediye etti. Evet. Tebrik ederim Mete. Gerçekten aramızda en çok sen hak ettin bunu. Teşekkürler arkadaşım. Senin de yaptığın hat çok güzeldi. Salih Hoca da övdü üstelik. Senin de çok yakında yayın alacağına inanıyorum. Ne oldu Asya? Gene ne ofluyorsun? Ne için olabilir? Video işte. Dümdüz oldu. O biraz önceydi. Hala son sözümüzü söylemedik. Hem artık bizde onlarda olmayan bir şey var. Ne? Ne var? Türkiye'ye. Hazır.